Ayo jangan mocel. Hei, Del, pegang Del, cabur Del. Jangan cabur. Del. Siapa? Tuh bunyi haruan nyamber tadi ya. Ada samaran sih? Tali tas soalnya.
Wah, lepas. Wah, lepas. Sambar. Putus dah. Bajingan bisa putus. Aduh, oke. Akhirnya ketemu bos, putus tadi bos. Nah. Umpan baru cok. Baru sambar sekali, belum lagi strike. Bangke. Tuh masih dapat. Oke, bro. Udah, kita lanjut lagi. Nggak kena. Banyak pak, dapat pak. Pak, mau pak? Terima kasih. Oke, loncat.
nyambar. Sar. Mana dia? Udah mau nyambar, sudah. Kau tuh mau kemulung sampai turun aku. Kalau dari atas nih. Itu kok jalan. Dapat satu aku tadi. Mana? Aku berikan ke orang halus. Mau kamu gimana harus tadi gua. Ada maunya, amun sudah kena kail tuh kan ada maunya deh. Kali ini belum kena, dia nyamber lepas. Nah, masih mama dia tuh nyamber lagi. Amun sudah kemirit loh, kena. Iya, itu kadang mau nyamber besok atau lusa baru mau. Apa itu? Pak, kocolan nih. Dup. Lah, lepas. Tiga kali dah. Didiamkan lepas juga, dicepatin nyentak lepas juga. Oke, fix. Nggak ada ikannya. Cabut. Del. Reda. Lanjut yuk. Ikut ah. Hah? Emang bening nggak ada ikannya? Entah siapa bening nggak ada ikan. Spotnya mantap sekali, tapi ikannya tidak ada. Spot terakhir sebelum pulang.
Bapak. Sebelah sana ya? Oh. Hah, cik. Wah, lihat tuh. Bapak seberang tuh strike terus dah. Mancing itu ini. Dapat akhirnya. Akhirnya. Akhirnya ada isinya, Del. Wadah ikan Del. Hah? Lumayan. Paling kadang mau ditanya bini mana ikannya, ini itu kan barang satu. Yang sana tadi tuh, Bang. Putus. Ah. Kena. Tahan rumput. Ayo jangan mocel. Hei, Del, pegang Del, campur Del. Pak tolong Pak. Jumbo itu. Udah mau hilang ikannya. Jumbo. Oh. Ah. Gak apa-apa, basah yang penting. Ikannya udah hilang. Iya. Makasih Pak. Mantap bro. Mantap bro. Ayo bro. Sepi. Dapat kecil satu, tak kasihkan orang. Mau pulang. Wah, strike. Wah lumayan. Masih ada yang di bawah. Ini sampai ikan belum nih? Sampai ke wadah-wadah ikannya pan? Lihat dah. Ternyata di sini rezekinya bro. Lumayan, masih ada yang dibawa pulang. Oh, besar.
Lepas kah? Masih kayaknya tuh. Ah, kecil. Brr. Brr. Del, nyangkut lagi deh. Lumayan loh, Del. Tuh. Ini loh pegang. Nah, jangan tarik, jangan tarik. Jangan tarik. Ini satu malah jenapuk ya. Amun dipakai lepas. Lumayan, bro. Lumayan. Ah. Lumayan. Sini bro, ternyata bro, jauh-jauh ke sana bro. Ternyata ikannya di sini. Alhamdulillah bos, lumayan. Setelah pagi tidak ada dapat apa-apa di spot tadi itu, dapat segini 7 ekor. Ini lumayan besar sama ini, mantap. Alhamdulillah.